Pui zindala pegen sangma la tashtile shu ta tering anzo chenjuk la ta anzo Celsius umju 30 consonants charbare yang shi 4 vowels diang charbare tinne ta karsa subjoined subscribed superscribed diang charbare ta chenjuk chu ga 10 suffixes ga nga da na ba ma a ra la sa ta tering anzo chenjuk la changya yi ta kenan so tering tinda ti thangba sigi na ani ti si ben ngon la lobchen thangbo ne ko churo nang start from the lesson 1 ta dine chonda gebgi yongbe ne kenan so le la ju chebe na yoglam yo mare da yoglam yo mare le la wa shita yo re ina yang rimba shindu gradually rimba shindu yad jagu you have to climb gradually you can't skip any of the lesson and that di solgun gi laptang di mare di nge lotu chula lela bo yong ya ge chedo nge di tablam sarba jikse bai this is not the traditional way of teaching Tibetan this is a way I invented to explain Tibetan logically. So that in the ani now that the ka la it should be kal. Logically it should be kal. Ka la should be kal, but in Tibetan we don't say kal. Every time you see suffix la, you have to imagine that there is vowel dengbo added to the letter in front of it. So, ka, la, kel. Ka, la, kel. So, logically it should be kal, but in Tibetan we say ka, la, kel. Now, once it takes a rule, it follows the same pattern with all the words. That introduced ka la kel. Ka la kel. Never say ka la kal. Ka la kel. Sa katak. If we add superscribe sa on top of ka, it doesn't make any difference. We know that. Sa kata ka la kel. Ka la kel. Sa kata ka la kel. Sa kata ka yatak. Ka yatak re kya. Kya la kel. Sa kata ka yata kya la, not kyal, but kel. Sa kata ka yata kya la kel. Ra gata. Superscript added on consonant ga, it doesn't make any difference. As we know, ra gata ga la gel. Ra gata ga la gel. Ra gata ga yatak re. Ga yatak gya. Gya la gel. Gel gel. Ra gata ga yata gya la gel. Likewise, kha la kel. Kha la kel. Pa rata kare. Kha rata kare, kha ratak ta la tel. Kha ratak ta la tel. Kha ratak ta la tel. Kha yata kare. Kha yata kya. Kha yata kya la kel. Kha ratak ta la tel. Kha yata kya
la, kel. Kha yata kya, la, kel. Sangata kare. So, if a superscribe, there are 3 superscribes. If any of those superscribe is added on letter nga, it raises the tone. We know that sa ngata nga la ngel. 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 Cha la chel. Cha la chel. To be able to say it right away, you have to listen to it many times. As soon as you hear cha la, you should be able to say chel. How will it become possible? By listening to it many times. Ja la gel. Ja la gel. Nya la nyel. Nya la nyel. Nyel is to sleep. Sleep. To sleep at night. Nya la nyel. Taratak should be what? Tarata ta. Ta la tel. Ta ratak ta la tel. Ta ratak ta la tel. Pa yatak. Pa yatak hare. Pa yatak cha. Pa yatak cha. Kyan zo di pyi lobya ge che du lobjan tangbone gon ma chu bi na. Lela ju che bi na gyoklam che bi na ani kena so le pento shira yung mare. Pa yata cha. Pa yata cha ngomang ju chang cha bi ba. Pa yata cha la chel. Da la del. Da la del. Sa nata khare. If superscribes, any of those three superscribes, if it is added on letter na, it raises the tone. Sa nata na la nel. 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 Sa pata. Sa pata pa la pel. Sa pata pa la pel. Pa rata tha la. Pa rata khare. Pa rata tha. Pa rata tha tha la tel. Pa rata tha tha la tel. Pa rata tha tha la tel. Bayata khare. Bayata ja. Ja la jel. Bayata ja la jel. Bayata ja la jel. Di ca la cel. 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 Sha la shell, not sha. Low tone, sha. Sha la shell. Sha la shell. Sha la shell. Sa, not sa. Sa, low tone. Sa la cell. Sa la cell. Sa la cell. Ya la yell. Ya la yell. Ya la yell. Yell is to verb to disappear. Adrishti unu. Ya la yell. If you are learning Tibetan, not just to be able to read Tibetan, but if you are learning Tibetan, then ya la yell is to disappear. Adrishti unu. Ra la rel. Ra la rel is to wear out. To wear.
to wear one's shoes. So ra la rel Nepali la phatnu, luga phatnu, jutta phatnu, ra la rel. Sa la sel, sa la sel. Sa kata ka yata kya la kel. Sa kata ka yata kya la kel. Ba rata kare ba rata da ta tha da. Ba rata da la del. Ba rata da la del. Ba yata ja la jel. Ba yata ja la jel. Sa rata kare, as we know, sa added, if ratak is added to letter sa, there is no change in the pronunciation. Sa rata sa. Sa nyata nya. If any of those three superscript is added on nya, we know that it raises the tone. Sa nyata nya la nyel. Sa nyata nya la nyel. Nyel is a accusative verb to put someone to sleep. Nyel. Sa nyata nya la nyel. Sa nyata nya la nyel. Nya la nyel, someone to sleep, but sa nyata nya la nyel is to put someone to sleep. Nyel, nyel. Nyel, nyel. Ra nata, we know it raises the tone. Ra nata na la nel. Ra nata na la nel. Kha rata tha ta tha da tha. Kha rata tha la tel. Kha rata tha la tel. Ga rata da ta tha da. Ga rata da la del. Ga rata da la del. Na la nel. Ja la jel. Ba la bel. Ma la mel. Da ratak da la del. And sa latak, we know it's da satu do. So you सिक्दाखेरि एकचोटि होइन 2-3 पल्ट सुन्नुहोस्. मैले जब स्पेलिङ गर्छु त्यतिखेर तपाईँहरू पनि सँगसँगै स्पेलिङ गर्नुहोस्. सो वान मोर टाइम. का ला केल. सा कता का ला केल. सा कता का यता क्या ला केल. Ra gata ga la gel. Ra gata ga yata gya la gel. Ra gata ga yata gya la gel. Kha la kel. You can spell after me to familiarize with this rule. Kha rata tha la tel. मेरो पछाडि तपाईहरु यो भन्दै जाँदा पनि हुन्छ. खा रता ठा ला ठेल. खा यता ख्या ला खेल. सा ngata nga la ngel. Cha la chel. Ja la jel. Nya la ngel. Ta rata ta la tel. Pha yata cha la chel. Da la del. Sa nata na la nel. Sa pata pa la pel. Pha rata tha la tel. Ba yata ja la jel. Cha la chel. Cha la chel. Sha la shel. Sa la sel. Ya la yel. Ra la rel. Sa la sel. Sa kata ka yata kya la kel.
बा र त डा ला डेल बा या त जा ला जेल सा र तक सा nya ta nya la nyel ra na tak na la nel pha ra ta tha la tel ba ra ta da la del na la nel ja la gel ba la bel ma la mel da ra ta da la del sa la tak da शब्चु दु त्यसैले तपाईहरुले कुनै क्लास नछोड्नुस् एकैचोटी क्लास लेसन्स 20 मा हान फाल्नु मिल्दैन लेसन 1 देखिको 2 2 देखिको 3 त्यसरी सिक्नुस् तपाईहरु छिटै पुस्तक पढ्न सक्नुहुन्छ पुस्तक पढ्न सक्ने भयो भने त्यो अर्थहरु बुझ्नु भयो भने तपाईहरुको त्यो आँखा खोलेको जस्तै यो जीवनको मतलब के हो एकदमै दूरदृष्टि भनौं न नेपालीमा त्यस्तो हुनु सकिन्छ र दिन सेचेथरिङकी जिन्दा दे समस्यागी अनि जिन्दा लफेवाला थुसेना